อต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Buddhism for World Peace ในช่วงที่ 2 กันอีกครั้งหนึ่งในช่วงแรกที่ผ่านมานั้นอาตมาภาพได้สัมภาษณ์พูดคุยกับมิสเตอร์โจเซฟ โพลาโรสจากประเทศออสเตรียเวียนนาเดินทางมาอยู่เมืองไทยเมื่อหลายปีที่แล้วอยู่ถึง 4 ปีด้วยกันกลับไปทำงานที่เวียนนาออสเตรียเป็นช่างภาพ Professional Photographer ตอนนี้กลับมาเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งมาเยี่ยมเมืองไทยพาลูกชายมาด้วยไปอินเดียมาลุยมาหลายประเทศเป็นผู้ชายที่ลุยมากๆขนาดในสงครามในประเทศที่เขายิงกันมิสเตอร์โจเซฟก็ไปเก็บภาพส่งให้กับนิวยอร์กไทม์เป็นคนที่ทำงานบางครั้งเสี่ยงอันตรายนะโอเค and now I would like to talk about your life when you take photo some country like Afghanistan Pakistan sometimes it's dangerous you know why you joy to take photo you don't fear something Sometimes I was afraid, yes, but this was I didn't have a family, so I was covering places like Afghanistan during the war, and the Soviet Union and civil war in Tajikistan or in Georgia with Abkhazia. So and problems in Sudan, Southern Sudan and Kenya and Somalia. So it's quite depressing, and I did it for about 7 years from 1987 to 1994. And then I started slowly to take more pictures for travel magazines and newspapers, which was very good because it gets depressing to see children starving or dying, or people dying in wars and from hunger. So I think for that it was very good for me to do something a bit different. You can present life of people. Yes, and more happy moments and not just the sad and depressing moments. So, and for Thailand it was mostly doing travel pictures, but some news stories too, in Cambodia, in Myanmar a bit. So, but it's when I started in 1987, it was different because there were no mobile phones. There were not that many photographers, so it was you felt you recorded history and maybe showed some readers and some people all over the world what was going on in countries where there was war or a very difficult situation. But now it's very dangerous, and everybody has a mobile phone, so it's much easier to find out if something bad happens or so. It's changed very much, and it's very difficult for photographers now to live from working for newspapers or magazines. So. Okay, thank you. Good to know about this. ได้มีคำถามพิเศษถามมิสเตอร์โจเซฟว่าสมัยที่คุณไปทำข่าวในประเทศที่เขากำลังสู้รบกันเช่นปากีสถานอัฟกานิสถานหรือประเทศที่มีความอดอยากมีคนล้มตายที่คุณได้ไปถามเขาว่าคุณกลัวไหมเขาก็บอกว่านิดหนึ่งนะเขาก็แต่ว่ามันเป็นหน้าที่มันเป็นงานแล้วเขารู้สึกว่าเขามีเกียรติเขาภาคภูมิใจที่ได้ถ่ายทอดภาพของสงครามภาพของการสู้รบภาพของคนที่อดอยากหรือเด็กๆที่ตายเขาได้มีโอกาสได้พรีเซนต์ภาพนั้นให้สู่สังคมชาวโลกได้เห็นถึงพิษภัยของสงครามหรือว่าปัญหาที่เกิดอยู่ในโลกใบนี้เขามีความสุขที่ได้ทำงานตรงนี้แล้วก็ช่วงหนึ่งเขาครองตัวเป็นโสดเพราะว่าบางทีมันเดนเจอรัสคือมันอันตรายตอนนั้นเขายังไม่มีครอบครัวก็ถือว่าผู้ชายคนนี้ทำงานเรียกว่ารับใช้สังคมได้อย่างน่ายกย่องเลยทีเดียวแล้วก็เขาบอกว่าทุกวันนี้ก็จะสบายมากขึ้นมีอุปกรณ์เสริมอะไรต่างๆมากมายแต่ว่าการทำงานในเขตที่เขาสู้รบกันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเป็นเรื่องที่เสี่ยงอันตรายนะเขาก็ผ่านมาเยอะผู้ชายคนนี้เกี่ยวกับเรื่องทำงานนะในเขตที่เขาสู้รบกันมีสงครามก็ไปทำข่าวไปเก็บภาพออกมาสาธุ and now I would like to ask you about my activity because last time you joined my activity as my temple. Now how do you feel about my activity? I'm surprised you have
the energy to do whatever you're doing at your temple, because so many activities, the museum, the new museum, the temple has been renovated, many signs in English now everywhere, where to go, what to see, so it changed quite a bit. And you just did a donation for novices in the north, I think, which was wonderful to see. So this is, I think, this is at the heart of Buddhism. What is to do, not to do harm and always to do good and to keep one's heart mind pure. It's very difficult, but I think you are a good example of what Buddhism should do for people, and not be focused on oneself, but try to help others, which everybody should do. It doesn't matter if you're Buddhist or not, but I think it should be something done by everybody. We are more and more with the phone too, to be focused on ourselves with selfies, and I think it's important that we don't forget the other people. And so I think you sweet word na today na. Yes. Okay, thank you for your sweet word. ได้ถามเขาว่าคุณรู้สึกอย่างไรเมื่อคุณได้ไปร่วมกิจกรรมของฉันที่วัดวาอารามนะที่ผ่านมาก็ไปร่วมมาแล้วครั้ง2 ครั้งเขาก็บอกว่าเขารู้สึกว่าเซอร์ไพรส์มากๆที่ได้เห็นเราทำงานมากมายโดยเฉพาะงานในพิพิธภัณฑ์สุนทรภู่แล้วก็งานพัฒนาวัดแล้วก็งานเชื่อมโยงกับสังคมนะมีการช่วยเหลือแจกผ้าห่มนี่กำลังจะนำชุดกันหนาวเสื้อผ้าไปแจกที่จังหวัดพะเยาจะเดินทางวันที่25นี้แล้วก็มีกิจกรรมช่วยเหลือคนหลายรูปแบบนะก็ได้คุยกันเขาบอกว่าเขารู้สึกเซอร์ไพรส์ที่ได้เห็นเราทำงานมากมายขนาดนี้เขาบอกว่าเป็นแบบอย่างที่ดีนะเป็นการทำงานให้กับสังคมโดยที่ไม่ได้นึกถึงเฉพาะตัวเรานะคนทุกวันนี้ก็อยู่กับตัวเองเชฟฟี่ตัวเองถ่ายรูปตัวเองดูแลตัวเองเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวมากมายแต่ว่าจะมีสักกี่คนที่ใส่ใจบุคคลรอบข้างนะดูแลบุคคลอื่นๆนอกจากตัวของเราแล้วบอกว่าเป็นเรื่องราวที่ดีงามที่เกิดขึ้นในวัดวาอารามโอเค and I would like to ask you about Thai food too because I can feel sometimes you enjoy to eat when you stay in Thailand. Tell me about Thai food. I started to like it right from the start. We actually tried it in Vienna before we came, but we forgot to tell them not to do it too spicy. And the first time we had it in Vienna, it was very spicy. So we learned to say not too spicy, just nit noi, always. My pet. So, but Thai food is wonderful, the variety, and actually I was with some people might have known him, Bob Halliday. He was an American living here for over 40 years and writing for the New York Times, for the Bangkok Post on food and music. And I had to photograph for the New York Times some street food and some restaurants, and he took me around to old places. One was Chochitre near here, which doesn't exist anymore, I think, because the owner died. And then Phra, which is right near the temple. And he said, this is still the authentic food I know when I came in the 1960s to Bangkok. One of the few places still cooking like it used to be. So he took me around and he showed me some markets and went to markets and he showed me the fruit and the food. And it was wonderful because, like everything else, traditional Thai food takes quite a lot of time to prepare. And nowadays it's often people use ready-made sauces and ready-made different, but it's still wonderful. The seafood, the fruits and the vegetables and the cooking and my son enjoys it very much too. We were in India before and it was too spicy often, and he does enjoy Thai food more than Indian food. Thank you. Sweet word again. ได้ถามมิสเตอร์โจเซฟเกี่ยวกับเรื่องอาหารไทยบ้างนะเขาบอกว่าเขารู้สึกว่าอาหารไทยนั้นสุดยอดมากนะใช้คำว่า wonderful ค
คือดีภาษาอังกฤษก็ว่า wonderful คือดีงามนั่นเองนะแล้วก็เขาบอกว่าเขาโชคดีเขามีเพื่อนนะเขาทำงานให้กับนิวยอร์กไทม์แล้วก็เพื่อนเขาทำงานให้กับบางกอกโพสต์แล้วก็พากันเที่ยวชิมเที่ยวช็อปนะเที่ยวไปรอบๆกรุงเทพมหานครนะไปชิมไปช็อปไปร้านอาหารนู่นนี่นั่นนะคือชาวต่างชาติก็เป็นอีกรสชาติหนึ่งของการท่องเที่ยวคือเที่ยวชิมอาหารร้านดังๆแล้วเขาก็พูดถึงร้านเจ๊ไฝด้วย ซึ่งร้านนี้ไม่รู้ไม่ได้เลยญาติโยมร้านเจ๊ไฝเป็นร้านอาหารที่ดังไปทั่วโลกนะมิชลินนะให้ดาวมาด้วยนะอยู่ใกล้ๆวัดเทพธิดารามบางครั้งโยมมารอคิวที่จะทานร้านเจ๊ไฝเนี่ยก็รอเวลานานไม่รู้จะไปไหนก็เข้ามาที่วัดเทพธิดารามถามว่าเข้ามาทำไมมาชมสุนทรภู่มิวเซียมมิวเซียมออฟไทยแลนด์เชคสเปียร์ชาวต่างชาติก็เหมือนกันบางทีรอเจ๊ไฝไปจองคิวแล้วต้องรอถึง 2-3 ชั่วโมงรอไม่ไหวเดินมาเที่ยวในวัดก็ได้มีโอกาสชมวัดเทพธิดารามด้วยนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีงามนะทำให้ชื่อเสียงของวัดวารามนั้นก็นะติดไปกับร้านเจ๊ไฝด้วยนะช่วยกันพรีเซนต์ ช่วยเหลือกันแล้วช่วยกันทำมาหากินเจ๊ไฝก็ช่วยพรีเซนต์วัดนะคนรอคิวนานๆนู่นไปวัดก่อนนะคนมาวัดบอกอยากทานอาหารอร่อยไปร้านเจ๊ไฝนะก็ลิงก์ให้กันและกันนี่ก็เรียกว่าช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีสาธุเขาบอกว่าลูกชายเนี่ยชอบมากอามีนไลฟ์ไทยฟู้ดนะเขาชอบอาหารไทยลูกชายบอกชอบมากไปอินเดียก็ทานอาหารอินเดียแต่ว่าต้องไม่เผ็ดนะ not spicy นะ and you too นิดหน่อย นิดหน่อยนะเอาละมาเรื่องอื่นบ้าง very important now my question about meditation you practice sometime Yes. Tell me about meditation I mean, I had when we were here, we did with an English woman, Storm Walker. I mentioned her to you. Yeah. She's been here for a long time. Yeah. She's a Buddhist, and she came to school for yoga. Yeah. And so we did yoga normally once a week, and there was metta and little meditation afterwards, Yeah. which was very nice, and it calmed you down. And I always enjoyed that. And when I was in Austria, I actually took an MBSR course, which is mindful-based stress release. Yeah. It's now very popular in Europe and in the United States. Yeah. And I did it for 7 weeks, and it was meditation twice a day and yoga twice a day, and was very good, and it helped me quite a bit. I lost a bit of the practice, and when I came a year ago, I went to India and I did Ayurveda, and I went for a Zen meditation session for 1 week. And after that, I actually tried to practice for the last year, basically every day, between 15 and 30 minutes a day in the morning, which was very good, because I think at my stage in life, I'm 56, you start to come to more or less to the end of your, at least of your life, at some point, and you think more about death now, which I think is what is important also. We always should think about death. I'm not afraid of death, but I think it's good to realize the positive things we have, and not despair of the negative things that we have in ourselves, and that we see on the outside, that we read in newspapers or on television or on radio. We hear always bad things, wars and horrible things. So I think Buddhism and meditation helps you to reflect and calm and see the positive, which I think we certainly need, especially now. Learn about yourself. Look at yourself. And look at yourself, and realize that in a way we're all the same. We're all connected, and we should try to not harm other people. So you can learn by meditation. Yes. Okay, thank you. ได้ถามมิสเตอร์โจเซฟเกี่ยวกับเรื่องการทำสมาธิบ้างเขาก็บอกว่าเขาเคยฝึกฝนอยู่บ้างเหมือนกันนะเขาบอกว่าตอนที่เขามาเมืองไทยเขาก็ได้ประสบการณ์นะโดยเพราะเขาได้รู้จักกับผู้
ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งอยู่เมืองไทยมานานแล้วนะเป็นเพื่อนของเขาแล้วก็ได้เรียนโยคะด้วยกันแล้วก็ได้ฝึกให้เขาทำสมาธินะเขาก็ได้ฝึกอยู่พักใหญ่พอสมควรต่อมาเมื่อเขากลับไปที่อพาร์ตเมนต์ของเขาที่เวียนนาที่ประเทศออสเตรียก็ต้องปรับปรุงอพาร์ตเมนต์ต้องดูแลนู่นนี่นั่นก็เลยทำให้มีเวลาฝึกน้อยลงนะต่อมาก็ได้ไปที่อินเดียเขาบอกว่าเขาได้ไปฝึกสมาธิแบบนิกายเซนด้วยนะที่ประเทศอินเดียก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี แล้วก็มาเมืองไทยก็ใช้เวลาฝึกสมาธิแต่ไม่นานมากนักนะอยู่เมืองไทยก็5 นาที 10 นาทีก็ได้ฝึกฝนบ้างเขาบอกว่ามีประโยชน์มาก เพราะว่าปกติคนเราเนี่ยมองไปที่ภายนอกนะมองสิ่งนั้นสิ่งนี้ตาหูจมูกเนี่ยเรารับจากภายนอกเข้ามาแล้วก็ทำให้เกิดปัญหาเกิดความเครียดเกิดความทุกข์นะแต่ว่า meditation เนี่ยทำให้เรามองดูตัวของเราดูจิตดูใจของเราดูปัญหาที่เกิดขึ้นในจิตใจของเราแล้วก็แก้ปัญหาตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามซึ่งควรจะฝึกแล้วก็มีประโยชน์มากๆสาธุ and now I would like to ask you about Thai monk too because you stay in Thailand 4 years right 3 years 3 years yeah 3 years you contest some monk or not before only me and I had contact not with an original Thai monk, but he's English, Ajahn Chayasaro. He's an English monk, Thai monk, and he's been here for a long time too. And I've been to his Dhamma talks because he had some Dhamma talks in English. And he was in Vienna too, so I met him there once too. Chayasaro. Ajahn Chayasaro. Yeah, I know about him. Yes. But he don't know about me. So it was also a very nice connection with him, and he has Dhamma talks on YouTube, which I sometimes watch. Like me, like you. Yes. So it's very, very good to have the possibility of, for example, YouTube, that you can watch, and if you don't understand it, you can rewind it, go back a little, and listen to it again. So I think this is the good thing about modern technology, that you have these possibilities for people to connect and get inspiration. So, and I've been to many monasteries to photograph there and during prayer time, but not on a personal level. So it was you and Ajahn Chayasaro which I met, and I really appreciate that I was fortunate enough to meet the two of you. Good time for you. You're very lucky, nah? Yes. You miss me. Not many monks, but high power, nah? Yes. Okay. ได้ถามเขาว่าคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับพระสงฆ์ไทยด้วยเขาบอกว่าเขาไม่รู้จักพระมากนักรู้จักแค่องค์นี้และนอกจากนั้นก็เป็นพระต่างชาติคือส่วนมากเขาไปตามวัดเนี่ยบางทีก็เจอพระเขาก็อยากจะพูดคุยด้วยแต่ว่าคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องก็เลยรู้จักพระน้อยแต่ว่าที่ประเทศอังกฤษin England นะชยสาโร He's from England originally. Yes. รู้จักกับพระที่มีชื่อเสียงอีกรูปหนึ่งเป็นพระชาวต่างประเทศคืออาจารย์ชยสาโรซึ่งเป็นนักเทศน์นักพูดแล้วก็เผยแผ่ศาสนาอยู่ในยุโรปเขาบอกว่าเขาได้พบกับชยสาโรภิกขุแล้วก็ได้ศึกษาจาก YouTube เพราะว่าท่านออกคลิปวิดีโอทาง YouTube บ่อยๆเขาบอกว่าเป็นช่องทางของการเผยแผ่ที่ดีมากการสื่อสารในเชิงธรรมะกับผู้คนเพราะว่า YouTube นั้นมีประโยชน์มากเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่หากว่าเราดูแล้วไม่เคลียร์เราสามารถกรอกลับเปิดกลับมาดูใหม่กี่ครั้งก็ได้ทำให้เป็นช่องทางในการที่จะเผยแผ่ที่ดีงามเหมือนกับที่ WBTV ของเรากำลังทำอยู่ตอนนี้เรามีทีวีออนไลน์ไปทั่วโลกมี YouTube มีวิดีโออัพขึ้นบ่อยๆอย่างรายการของเรา Buddhism for World Peace นี่ก็เหมือนกันถ้าญาติโยมท่านใดพิมพ์ชื่ออาตมาภาพพระวิสุทธิวราภรณ์ภาษาไทยนี่แหละแล้วก็เลือกไปที่วิดีโอแล้วจะเห็น YouTube เป็นคลิปวิดีโอมากมายถ้าชอบคลิปไปก็ดูซ้ำๆได้อันนี้คือประโยชน์ของเทคโนโลยีสมัยใหม่นะซึ่งมิสเตอร์โจเซฟก็พูดถึงว่ามีความสำคัญมากเลยทีเดียวโอเค next question what is the problem when you stay in Thailand naturally sometimes the language is a problem sometimes but for me actually
The only problem I have is sometimes the humidity. It's not that I suffer much, but it's just a bit uncomfortable to get used to the humidity and the heat again. Yeah. But otherwise, I have no problem with the food. I have Yeah. no problem getting around. So for me, I feel always at home where I am. So I don't have the problem Yeah. being someplace, even if I've never been there, Yeah. to feel comfortable right away. So Okay, easy going, no I'm problem. easygoing. Yeah. Yes. If you can pass India, you can stay Yes. around the world. Right. สาธุได้ถามเขาว่ามีปัญหาบ้างไหมคุณอยู่เมืองไทยเนี่ยอะไรคือปัญหาของคุณที่คุณประสบเมืองไทยเขาก็บอกว่าภาษาภาษาค่อนข้างมีปัญหาระดับหนึ่งเพราะว่าเขาต้องถ่ายภาพเขาต้องเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆเพราะฉะนั้นบางครั้งเขาอยากจะรู้อยากจะทราบเกี่ยวกับแบ็กกราวด์ของสถานที่นั้นๆเนี่ยบางทีก็เป็นเรื่องยากที่จะสื่อสารกับคนท้องถิ่นหรือว่าพระสงฆ์ตามวัดต่างๆนี่คือปัญหาของช่างภาพที่เดินทางไปถ่ายทำในต่างประเทศภาพสวยมุมสวยทุกอย่างดีหมดแต่ว่าแบ็กกราวด์หรือประวัติศาสตร์ของภาพที่จะเอามาสื่อสารบางทีเก็บข้อมูลไม่ค่อยได้เพราะว่ามีปัญหาเรื่องการสื่อสารแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องความชื้นเกี่ยวกับเรื่องอากาศร้อนอบอ้าวบ้านเราก็มีภาษาบางนิดหน่อยแต่เขาก็ปรับตัวได้ไม่มีปัญหาอะไรสาธุ and now I would like to ask you about Thai culture talk again about Thai culture how do you feel Songkran New Year Yes, like it's that. wonderful, and we've taken part in all of these. Songkran was always fun, and the children enjoyed it very much because it's they could play pranks on other people, and everybody would just take it with a smile. Yeah. In Europe, I think Open mind. sometimes they wouldn't understand if somebody sprays you with water. They wouldn't like it, but even older Thais, they always smiled and laughed and felt if children, and naturally all the Buddhist holidays, and lighting the lanterns and letting them float. That was always wonderful for the children too to see. And Loi Krathong, you know Loi Krathong? Loi Krathong, You join sometime? Yes, sure. Actually, one time I was in Sukhothai for Loi Krathong, which was it's beautiful. the original place. Yes. For Loi Krathong. Yes. Very popular in Sukhothai. Yes. Loi Krathong, Songkran, New Year's. Yes, and New Year's. And even Chinese New Year was quite exciting, yes. And I've been to the tattoo festival at the temple near Bangkok, which is quite famous. And I've been to the Phuket Vegetarian Festival, which is on Phuket, which is also quite unusual for many people. So I've seen quite a lot of different aspects of Thai culture and enjoyed it very much. โอเค thank you very much ได้ถามเขาเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมของประเทศไทยของเราแล้วเรียกว่าประเพณีต่างๆของสังคมไทยของเรา เช่นสงกรานต์ลอยกระทงเป็นต้นเขาบอกว่าเขาชอบมากเลยโดยเฉพาะสงกรานต์เนี่ยสนุกสนานมากทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสสาดน้ำกันถึงแม้ว่าจะไม่รู้จักไม่คุ้นเคยกันทุกคนก็มีความสุขไม่มีการถือเนื้อถือตัวทุกคนเปิดใจที่จะสนุกสนานกันในเทศกาลสงกรานต์ลอยกระทงก็เหมือนกันเขาบอกว่าเขาไปร่วมกิจกรรมลอยกระทงที่จังหวัดสุโขทัยมาแล้วถือว่าเป็นออริจินัลเป็นสถานที่ที่จัดงานลอยกระทงที่ยิ่งใหญ่มากแห่งหนึ่งของประเทศไทยของเราแล้วก็เทศกาลอาหารจีนที่ภูเก็ตเขาก็ไปจอยมาแล้วเรียกว่าฝรั่งคนนี้มีความรอบรู้เกี่ยวกับสังคมไทยมากมายหลายด้านสามารถเขียนหนังสือ Bangkok Panorama คือเรื่องราวของกรุงเทพได้อย่างสวยงามถ้าว่างลองไปตามแผงหนังสือและลองหาดู if someone were to find your magazine Bangkok Panorama where can buy this the book should be it's still around in bookshops and they can order it it was done by publisher EDM in Singapore but it's still available I last time I checked it Kunyo Pico but they didn't have it but Asia Books should also have it so and they can order it so. can find this นะ yes bookshop yes โอเคได้ถามเขาว่าตอนนี้หนังสือของเขายังมีขายอยู่ไหมเขาบอกว่ายังมีขายอยู่หนังสือ
บางกอกพาโนรามาหรือแบงคอกพาโนรามาเขาจัดพิมพ์ที่ประเทศสิงคโปร์แล้วก็จำหน่ายไปทั่วอาเซียนนะใครอยากได้ก็ลองไปถามตามร้านหนังสือดูนะแบงคอกพาโนรามานะซึ่งรังสรรค์ผลงานโดยมิสเตอร์โจเซฟโพลารอสคนนี้โอเค and now I would like to ask you about world peace my trip program Buddhism for world peace how do you feel about world peace it's Buddhism for world peace is a good idea. It's very good, but you can also see I was a bit disappointed for when in Myanmar there were Buddhist monks actually trying to get rid of Muslims from Myanmar, and I felt this was not really Buddhism because it goes against Buddhism to harm anybody else. So, but Buddhism has, I think, an important role to play because of that philosophy of not harming other people and to do good to other people. So I think it's very important, especially now there are so many problems facing us, and you have politicians in different countries that are very egocentrical and not looking out for the common good of people. So I think more people should read about Buddhism and find out about it, and also meditation will help also for people who are not Buddhists or don't want to become Buddhist, but it's good for anybody, I think. Okay. Thank you very much. ได้ถามเกี่ยวกับเรื่องสันติภาพของโลกเพราะว่ารายการของเราคือ Buddhism for World Peace เขาบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะเกิดWorld Peace ขึ้นในการจัดทำกิจกรรมต่างๆให้เกิดความสงบสังคมชาวโลกแต่ว่าก็ยังมีอีกหลายประเทศที่มีความลำบากมีการสู้รบกันอะไรกันเขาก็ยกตัวอย่างที่ประเทศเมียนมาด้วยที่มีชาวพุทธสู้รบกับชาวมุสลิมที่นั่นมีการขับไล่กันอะไรกันถือว่าเป็นเรื่องที่เขาก็รู้สึกเศร้าใจแล้วก็หากว่าสามารถทำให้สังคมโลกอยู่แบบ World Peace ได้ก็น่าจะดีแล้วเขาบอกว่า meditation หรือว่าสมาธิจะมีส่วนช่วยได้มากเพราะว่าไม่เฉพาะว่าคุณจะต้องมาเป็นชาวพุทธคุณนับถือศาสนาอะไรก็ได้แต่คุณฝึก meditation ฝึกสมาธิทำให้จิตใจของคุณสงบนั้นก็จะช่วยให้คุณนั้นมีจิตใจที่ดีงามและเป็นคนดีของสังคมชาวโลกไม่ก่อกรรมทำเข็ดไม่โหดร้ายแก่กันและกันเอาสมาธิเข้ามาช่วยในการฝึกจิตฝึกใจให้เป็นจิตใจที่ดีงามโอเคนะ and now I give you 1.5 minutes okay not for more time talk about Thailand, present Thailand to people who want to visit Thailand, who make a plan to visit Thailand, maybe from Europe, from your country, like that, present Thailand. It's very easy now. You just book a flight. It's most places you can book through the internet. You can talk on WhatsApp to people directly, even from Europe before you go. Everything works really easily. With the visa now, you come to the border and you just show your passport and the visa is done in a few minutes. So things are very much easier than 11 years ago to travel around. So no worries. Read a guidebook. Look at the famous sites, Sukhothai, by social you can check everything. Ayutthaya and Chiang Mai and naturally Bangkok and the islands. So it's very easy and just enjoy the food, the nice people, and beautiful weather normally here. So it's okay, thank you quite very simple much. now. Quite simple. Okay, thank you very much. ให้พรีเซนต์เกี่ยวกับประเทศไทยนะก็บอกว่าง่ายมากเดี๋ยวนี้นะเปิดหาตามแมกกาซีนก็ได้ตามโซเชียลก็ได้นะบุ๊กิ้งได้ง่ายได้นะเปิดดูข้อมูลต่างๆ Okay, and now I want to say thank you very much, Mr. Joseph, for you join with me today. And I hope next time when you go back to Thailand again, you can talk with me again on TV ขอบคุณ program. ครับ Thank you very much. นะต้องขอกราบขอบพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดยานนาวาเขตสาทรกรุงเทพจะได้ประทานโอกาสให้กับเราทั้งสองมาจัดรายการดีๆอย่างนี้
เผยแผ่ไปอย่างสาธารณชนอยู่เป็นประจำวันนี้เวลาหมดลงแล้วอาตมาภาพต้องขอจากลาท่านผู้ชมไปก่อนขออำนาจคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวงจงมาพิบาลรักษาท่านทั้งหลายให้ได้ประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองด้วยกันทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพร